elaborado para Escuela República de Colombia de 63 Equipo CRA. Milo, el gato malo. Autor Sergio De Giorgi y Poli Bernatene. Milo, el gato malo. Tiene dientes que parecen cuchillos, uñas que parecen tenedores y una mirada que realmente da miedo. Los ratones corren con solo ver su sombra. Y los perros, desde los más grandes hasta los más chicos, también. La gente, cuando lo ve, cruza la vereda de enfrente. Por las noches sale a pasear por los tejados y algunas veces hasta la luna se esconde. Ya todos duermen, nadie lo está mirando, pero Milo parece estar enojado por algo. Una tarde, remoloneando en la vereda, se desperezó y abrió la boca en un furioso bostezo. «¡Tienes una caries!», exclamó un señor con un guardapolvo blanco y un maletín negro. Milo se sorprendió tanto que se quedó quietito mirándolo todavía con la boca abierta. El señor sacó de su maletín unos aparatos y empezó a trabajar en un diente. No hay que comer tantos caramelos y es conveniente lavarse los dientes todos los días. Luego de unos minutos le dijo: «¡Listo! Trabajo terminado». Milo se sentía tan aliviado que no tuvo más remedio que despedirlo con una sonrisa. Los vecinos que lo conocían no estaban acostumbrados a verlo sonreír, porque Milo nunca sonreía. Estaba tan contento que no podía parar de ronronear, y al verlo jugar como todos los gatos, todo el mundo supo que no era un gato malo. Que el malo era el diente. Fin.